Ibu Siska pe jalur, jalur pejabat. Aduh, nyanda juga. Nyanda juga, eh. Pejabit. Pejabit. Jadi, torang pagi hari ini, Om Utu, mo bahas tentang, oh, damai sejahtera Kristus di tengah keluarga. Aduh, adem, kang. Adem. Seperti air mengalir. Betul. Dorang bilang itu kedamaian itu sama deng torang dang, apa, Siska, kalau torang di sementara di musim panas. Kong torang so rasa aus skali. Kong dapa aer, kong torang minum. Aduh, memang dapa rasa sejuk. Melepas dahaga. Melepas dahaga. Iya. Ada damai sejahtera. Iyo, iyo, pagi-pagi kong so se inga damai, Om Utu. Biar tadinya ada brot-brot, iya, langsung, iyo, kang. Damai depe definisi aja kan pasti so beda-beda setiap orang mungkin, betul, kang. Ada yang torang so rasa damai, orang lain, ah, belum begitu, Om Utu. Ada yang torang rasa ini so nyanda komang, dorang rasa komang damai. Iya. Beda-beda katu. Kadang-kadang dang, Siska, torang bacerita deng orang to, ada dang da bilang, "Aduh, ini kok damai diukur dengan uang." Eh, bagaimana ini? Coba tu ngana. Nyanda ada doi, iyo, ada damai. Ah, untuk ja, kadang-kadang juga katu dorang ja bilang, kadang-kadang juga, ya, namanya ini kan masyarakat. Betul. Terjadi kapa masyarakat. Iyo. Kadang-kadang dong bilang, "Eh, tu ngana bacerita kurang rupa tu sungguh-sungguh. Coba ngana nyanda ada fulus." Eh, mar butul itu, Om Utu. Iyo, kadang-kadang bagitu jo. Ngana mo pigi, umpamanya ngana mo pi beribadah. Ngana mo kase persembahan, mo kase derma. Kadang-kadang dermo, apa itu, terjadi percekcokan adu mulut antara suami dan istri. Karena jumlah mo kase. Ah, betul. Kadang-kadang kepada ngana so bastika nyanda, ih, derma nyanda cukup. Oh, ya, kasiang. Ngana jo tu pigi. Oh, katu, eh. Kadang-kadang kata ada jo tu bagitu, no. Jadi masalah akhirnya, kan, iyo, kalau doi nyanda ada. Mar dapa rasa le, Om Utu, di tampa karja. Iya. Mar di negara lain, sto, kan. Kalau misalnya Om Utu perhatikan, nih, iya, kalau misalnya ada yang cair-cair, atau baru terima THR, iya, atau gaji 13, pasti tu kantor itu dapa rasa samua happy-happy. Happy, rame dapa lia. Waduh, ujung ka ujung tangisi-ngisi samua, Om Utu. Aduh, masih jauh, 2 kilometer nih so angka tangan. Yang tadinya nya batogor, aduh, so memang shalom dari jauh. Memang damai di hati. Biasa datang babadiang, ini so shalom, begitu. Belum buka tu pintu, dia langsung bilang, "Eh, selamat pagi." Aduh, aduh. Pintu belum buka. Iyo. Pas apa ngana pa pintu, ngana dia bilang akang. Lain carita kalau stenga-tenga taong, 13, 14 so klar, Om Utu. Kong tanggal-tanggal tua. Tanggal-tanggal tuur. Itu sudah so mulai sepi tu kantor. Tu tampa karja pas samua orang sensitif. Jadi katu kalau mo bilang, ada yang bilang damai itu kalau banyak doi, ya itu depe versi no, Om Utu, kan? Versi masing-masing. Iya, tu katu ada juga katu orang kadang-kadang dulu ada orang berpikir ini terjadi di masyarakat, orang nda bisa pungkiri juga. Betul. Memang katu orang juga sebagai umat beragama, agama di mana yang mengajarkan itu kekacauan? Iyo, samua kan agama itu mengajarkan kedamaian. Kebaikan, kedamaian. Kebaikan. Mar Om Utu, botong carita kita kalau banyak doi, iya, kenyang. Om Utu nda begitu? Iya, betul, Om Utu. Om Utu kok beda. Kalau banyak doi lapar-lapar, lantaran suka-suka makang. Oh, taputar, kang. Berarti langsung beli, langsung beli samua. Langsung beli, iya, kita kalau nyanda doi, Om Utu, lia orang makang gorengan samua, ih, aduh, suka, kang. Langsung mo beli lagi, mar bapikir, "Aduh, tu doi tu kurang bagini." Iya. Mar kalau tu doi banya skali dang, Om Utu, iya, kayak mo lia samua kayak, "Aduh, kenyang." Iya, Om Utu, karena tapikir, "Ah, boleh mo beli kwa samua," begitu, no, kan. Mar kalau, aduh, kalau Om Utu kemang, kalau banya doi, kurang, itu aja ngana kok pi pasar kamari, iya tu. Ngana beli kamari ini, kamari itu. Oh, mo masa sandiri atau beli yang so jadi? Oh, mo masa sandiri supaya katu, ya to. Oh, mantap itu. Kalau ta iko mau. Beda kok itu apa masakan deng masakan di luar. Eh? Depe beda di mana? Kalau ibarat juga orang tanang rumpu dang. Rumpu, orang mo tanang ubi. Memang kan mo lia kalau tanang, dong bilang, "Jangan coba-coba mo tanang ubi maraya." Oh. Sebab biar tinggi bagimana tu pagar, tetap dia mo maraya. Maraya. Mar kalau tanang ubi kayu kan dia cuma meneropong, dia tinggi ke atas. Oh, bagitu. Jadi apapun mo masa, iya. Kalau Om Utu memang itu yang memasak, sadap. Sadap. Nyanda, Utu nyanda pernah jadi ubi maraya. Oh, bagitu. Mo lia masakan di sabla dang. Rumput tetangga. Hai. Maksudnya so panjang, so musti mo potong kang, Om Utu, kang. Betul. Nah, damai sejahtera le, Om Utu, ini penting tu di medsos. Ah, betul. Tu di dunia maya. Dunia maya. Karena memang torang pe dunia maya sekarang so menggantikan tong pe dunia nyata kwa. Banyak orang-orang yang pencitraan di sana. Iyo. Dorang bikin dong pe karakter sesuai dorang pe imajinasi no, Om Utu. Iya. Padahal depe asli nda begitu katu dorang. Betul. Kadang-kadang juga kok torang lah lantaran so umpamanya dia nda suka mo baku ambil langsung, Nah. dia bage di dunia maya. Iya toh. Aduh, aduh kasiang, iya toh. Ini kwa, aduh begini, Itu begini, no. Begini, begitu. Sama deng cerita. Tu cerita di gereja. Kiapa? Ini apa dang? Ini om ini lantaran, aduh, samua perjudian dia tau. Dari perjudian kartu, ayang manyabung, perjudian rolet, apa, batu Suhu tiga. Dang, aduh, memang dia tau. Kong dia pigi, pendeta pigi kata, "Eh, selamat pagi. Eh, selamat pagi, pendeta." Mari, mari. Kiapa? Ada perlu apa? Aduh, besok ko hari Minggu, Bapak. Bagimana pi maso akang gereja? Iya toh? Kong sudah, dia maso gereja. Dia dudu di muka, paling muka. Pendeta langsung, "Shalom, selamat pagi, saudara-saudara." Iblis itu ada di mana-mana. Kadang-kadang dia ada duduk di depan kita. Eh, ini om ini langsung tersinggung. Tersinggung. Iyo. Dia langsung maruku pelan-pelan, dia pi dudu di tengah. Ah, dia pindah. Aduh, dia pindah, Siska. Kong pendeta bilang, "Dan dia juga kadang-kadang ada di tengah-tengah kita." Duh. Eh, langsung Kana ulang. Kana lagi ini dia. Dia mulai mundur, so mulai merah ini depe, dia mundur pi dudu di belakang. Iyo, dia bilang, "Dan juga jangan Anda lupa, jemaat sekalian, dia juga kadang-kadang ada di belakang kita." Kong bagimana kasiang dia, Om Utu? Aduh, dia langsung kaluar. Kan ini tampa ibadah pake kaca nako. Nah, dapa lia? Dia bahoba di kaca nako. Ah, pendeta dapa. Dan juga kita harus lebih berhati-hati. Dia sering mengintip kita. Waduh. Aduh, dia pe lia, aduh, dia iko pigi. Dia iko cabut. Dia iko cabut. Kong dari jauh dia bilang, "Pendeta, ta so mo pulang, dusu terus," kata. Berarti Om Utu dia merasa iblis, kan? Merasa. Aduh. Padahal katu pendetanya nda mo bilang Nda bilang dia. Sasaran bukan dia. Mar tau jo kadang-kadang torang manusia, kang. Ah, betul. Perasaan. Padahal kasiang bukan torang. Betul. Da trek pe maso gereja. Mar setiap torang pe, apa dang, pemimpin ibadah bilang bagini langsung, "Ah, so kita sto ini." Langsung kena di hati, langsung bilang, kena di hati, iya. Akhirnya so nda maso gereja depe minggu depan. Akhirnya so nda maso gereja. Nah, ini no. So sering. Itu kalau torang sering berbuat dosa, berbuat jahat, kembalilah ke jalan yang benar. Eh, bagitu, eh. Pagi-pagi Om Utu so mengajak jiwa-jiwa. Memang kwa, depe nama ini cuma Baober, mar depe isi, wah, luar biasa memang Om Utu ini, no. Biasa kok bagitu to, torang dang kadang-kadang juga, bukan cuma di tampa-tampa ibadah. Kadang-kadang juga kalau torang babaca orang-orang pe status, sama dengan Siska bilang tadi. Bukan tu torang pe, apa, pe sasaran, mar lantaran torang sering berbuat bagitu, iyo to, merasa. Merasa ini. Apalagi torang lei so pernah baku sala deng dia, iyo to. Atau torang nyanda suka pa dia, bukan pernah, nyanda suka pa dia, biasanya bagitu to. Yang sering Om Utu deng birman sandiri. Birman. Aduh, ini yang musti katu beking bagus ulang tu hubungan deng tetangga, kang. Padahal katu kalau mo pikir cuma lagu jo tu birman dapa riki. Eh, eh, dapa riki ba apa ini, bakar sampah?